Mina olen Anneki Teelahk, Eesti Töötukassa Ida-Virumaa osakonna juhataja. Kõige lihtsamalt öeldes, Töötukassa aitab inimestel leida töö ja aitab tööandjatel leida töötaja. Ma usun, et Ida-Virumaal me siiski koos oma partnerite ja klientidega ja tööandjatega tahame muuta seda töömaailma. Me oleme viimastel aastatel kokku puutunud päris mitme suur koondamisega. Ja hea meel on tõdeda, et need inimesed, kes on suurtest ettevõtetest koondatud, et nad on tänaseks uue töö leidnud. See on väga suur töö, seda ei ole Töötukassa üksinda teinud. See on koos koolitusasutustega, teiste tööandjatega. Siin taga on väga-väga palju tegevusi, väga palju igapäevast sellist rutiinset tööd. Aga hea meel on tõdeda, et tegelikult kui sa paned endale eesmärgi, tead, kuhu minna, tead, kellega minna, usud sellesse, siis tulemus tuleb.